Hadirin yang kami muliakan, acara selanjutnya, tibalah kita pada acara inti pada malam hari ini, yakni Hikmah Isra Miraj yang akan disampaikan oleh Al Ustaz Muhammad Yusuf, Sarjana Sosial, Magister Sosial Islam. Beliau merupakan Ketua Tanfiziah PCNU Kabupaten Sidenreng Rappang, sekaligus pimpinan Yayasan Pondok Pesantren Al Jamiatun Nur Izzah, Desa Kulo, Kabupaten Sidenreng Rappang. Kami sampaikan pula, dimohon kepada Gurunda berkenan untuk merangkaikan hikmah Isra Miraj dengan doa bersama. Kepada Gurunda dengan hormat disilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ma'asyiral muslimin, ikhwanu fillah yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus kami muliakan dan saya ta'zimi alena anre gurutta Bapak Al Ustaz Haji Patahuddin. Beliau hadir di tengah-tengah kita. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi sahabat-sahabat, terkhusus di tengah-tengah kita juga ada Ustaz Andi Eteng. Saya sebenarnya ini kurang adab karena membelakangi beliau. Para alim ulama, para tokoh masyarakat, dan terkhusus seluruh keluarga besar PT Darmawan yang insya Allah semoga karena usaha beliau masjid ini berdiri kokoh, itu karena keberkahan yang diberikan oleh Allah berupa nikmat yang beliau syukuri, dan dia menanam tanaman yang tidak akan pernah layu hingga dunia kiamat, yakni pembangunan masjid. Tapi harus kita ketahui bahwa tempat ini jauh di alam azali, riolo de'napa naengka umma'na Nabitta mallebbang ri ilalenna iya kampongnge. Dulu pernah tetesan air mandi Rasulullah itu pernah jatuh di tempat ini. Nasaba menurut dalam satu risalah, makkeda de natabbangung ri siddi masigi ri siddi kampong, narekko de napura mitti wai diona Nabitta okko tu onrongnge. Nasaba ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjelang kematiannya itu berwasiat, makkeda, "Iyako pole mate-mateku baja sangadie, maka mandikan saya dengan air sumur Gars." Jadi bukan air Zamzam, tapi itu air sumur Gars. Setelah Rasulullah wafat, sahabat mengambil air sumur Gars untuk memandikan Rasulullah. Dan yang saya dapatkan dari mursyid kami, bahwa iyaro wae diona Nabitta setiap disiramkan ke badannya itu tidak jatuh ke tanah, justru naik ke langit. Dan di saat hujan pertama setelah wafatnya Rasulullah, maka air hujan turun bersama dengan air mandi Rasulullah. Kenro-kenroi engka teppa sitetti wae diona Nabitta, maka di situ akan terbangun satu masjid dan tidak akan kiamat dunia kecuali semua tempat tetesan mandi Rasulullah, air mandi Rasulullah itu terbangun masjid. Makanya iyaro masigi e barakka loppo. Iyatonaro mancaji dasar perjalananna Nabitta itu dari masjid ke masjid. Mungkin juga ini yang menjadi dasar jamaah umrah. Ketika ingin berangkat, itu startnya juga dari masjid. Mungkin itu barakka'na. Karena Nabitta perjalanan Isra itu dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Jadi, iya ko to melo jokka, sikanja-kanja'na dari masjid ke masjid. Engka tau panrita, dua tellu tau panritata, nasaba iya peristiwa kan engka dua bagian. Yang pertama adalah Isra, semua sepakat. Dan iya ko engka tau makkeda peristiwa Isra itu tidak ada, maka dia kafir. Tapi untuk Mi'raj itu ulama terbagi. Tidak semua. Bahwa Rasulullah melaksanakan Mi'raj itu utuh jasad dengan ruhnya. Jadi engka makkeda Nabi hanya melakukan perjalanan Mi'raj itu hanya dengan ruhnya. Termasuk sebenarnya Aisyah, narekko ikajiwi haddesae, makkeda dia tidak meninggalkan Rasulullah, selalu berada di sisinya. Sehingga engka dua tellu tau panritata tu makkeda Nabi itu tidak dimi'rajkan lengkap dengan jasadnya. Engka to makkeda itu lengkap dengan ruh, dengan jasadnya, karena di situ menggunakan kalimat bi abdihi, hamba. Iya ko hamba, ruh dengan jasad itu lengkap. Jadi, tapi iya ko masalah Isra, perjalanan malam itu dipastikan. Nasaba semua nabi itu diisrakan. Engka nabi dimi'rajkan tapi tidak diisrakan, itu Nabi Isa. Jaji ero Nabi Isa itu langsung dimi'rajkan oleh Allah. Itu langsung diangkat ke langit. Makanya Nabi Isa itu tidak wafat bagi kita umat Islam. Hanya diangkat ke langit. Nanti turun di akhir zaman. Yanzilu Isa ibnu Maryam min manaratil baidha. Di dalam riwayat disebutkan akan turun di manaratil baidha. Itu mi yaumil Jumat. Bahkan mengatakan masih basah rambutnya dan akan melaksanakan sholat Jumat bersama dengan Imam Mahdi. Makanya peristiwa Isra dan Mi'raj ini, iya ko to mabbicara Isra, perjalanan malam, iya makkokkoe sudah bisa diilmiahkan. Nasaba iya ko engka keluargata lao Makkah, na video call okko Makkah, itu bisa dilihat di Sengkang, di Wajo, dengan sepersekian detik. Sipabbicara langsungngi dengan menggunakan layar. Tidak ada kabel, tapi wedding irita tauwe, wedding to mabbicara hanya menggunakan layar. Itu sebenarnya sudah bisa seilmiah itu. Cuma kadang iyaro tau panritata riolo nangga biasami anu makkoero, nasaba dia sudah tembus di alam itu. Sehingga narekko engka itanaiyangi, dia bisa melihat dengan jelas. Ya makkokkoe ka wedding. Tacobani gare bukkai Google Maps e. Nappa tasappa masjid iya masigi'e, pasti pita fotona, namo meki mitai pole timor, pole orai, pole manora, manessa dari atas dan dari samping itu bisa. Ulama dulu menggunakan nur itu untuk bisa melihat sesuatu dengan jarak yang jauh. Dianggap biasa di kalangan para wali. Kemudian, narekko to melo mabbicara hakikat, makkeda iyaro perjalanan Isra dan Mi'raj, wenni riolo saya sudah sampaikan di Masjid Nurul As'adiyah Callaccu, makkeda rahasia sebenarnya adalah sempajang. Nasaba iya sempajangnge memang Onronna atau pakkakkasa napake atae untuk sipabbicara langsung sibawa puanna. Iyanatu ampai sininna jama-jamangnge engka maneng sempajanna. Engka sempajang toba, walaupun ada doa taubat. Namo mani engka paddoangeng tobakeng, tapi tetap ada salatnya. Nasaba iyaro sempajangnge de nattajeng. Salat sunat istikharah ada, engka sempajang sunna hajja. Maega rupanna. Tapi iyaro sitongenna sempajangnge sirupami. Yang membedakan nanti itu adalah niatnya. Makanya makkeda tau panritae, sempajang sunna jenne sibawa sempajang sunna tahiyatul masjid, aga bedana? Sekali lagi saya ulang, sempajang sunna jenne sibawa sempajang sunna tahiyatul masjid, aga bedana dalam tata cara pelaksanaannya? Ciddi bawang, okkui niat e monro. Niatna bawang. Gerakannya sama, rakaatnya sama, bacaannya sama. Pendapat lainna ye. Walaupun engka tau panrita makkeda tidak sama. Iya matanre paddissengenna ro matu, purani nakaji dua tellu pendapat dengan ilmu beberapa kajian sibawa penelitian ulama dengan riyadhah, engka dua tellu tau panrita makkeda de napada. Alasanna aga? Saya pernah menanyakan langsung ini ke salah seorang ahli ibadah. Aga napodangnga, makkeda iyatu sempajangnge na sitongenna de napada. Walaupun makkedako pada-pada ilaksanakan, gerakannya sama, rakaatnya sama, de. Namo bacana tu mega to de napada. Magi iyaro sempajangnge na doa iftitahnya ada 14. Ini pesanna gurutta. Saya di situ baru kaget bahwa ternyata selama ini ada kekeliruan saya memahami. Makkeda gurutta, magi doa iftitahna sempajangnge na 14. Iya kene doa iftitah mi bawang makkeda namo ciddimi. Ternyata doa iftitah ini itu dipasangkan dengan keadaan sholat. Barakna. Iya ko sempajang sunna toba mupake, kau pake doa iftitah Ismul A'zam. Jadi 14 doa iftitah itu sengaja Rasulullah memasangkan yang 14 itu masing-masing engka sempajang newa sicocok. Padai di paccaramai ko to mattaksia, pasti ayat yang dibaca itu biasanya tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Magi na iyaro ipake? Karena muqaddimah itu berkaitan dengan kematian. Jadi, yako kematian melo mubahas, ayat yang kau ambil sebagai iftitah, pembuka, pakai ayat. Iyako botting, "Wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja." Apa de nengka to runtu paccarama botting, bacai tabaraka. Ya begitu. Iyanaro nasanna tau panrita pahikmah makkeda, iya tu doa iftitah masing-masing ada pasangannya. Iyako sempajang sunna istikharah, iya doa iftitahna. Iyako sempajang sunna toba, iya doa iftitahna. Iyako sempajang sunna hajja, iya doa iftitahna. Iyako sempajang sunna tahajud, iya doa iftitahna. Iyako sempajang parellu, iya doa iftitahna. Iyako duha, ini yang kau pasangkan. Engka masing-masing iftitah untuk setiap salat yang ada. Iyanaro mawatang, apa maderri ciddi mi idi yapala. Ini, itu bettuanganna ciddi mi senjata na iya maneng. Iya, jadi, taggangkulleangengngi gare. Anak-anakku yang belajar di pondok pesantren, utamanya yang di As'adiyah, yang menghafal, idi magala-gala e na makkapala. Tasappai gare iya doa iftitaewe, usahakangngi taggangkulleangengngi tapala manengngi 14 e. Untuk orang tua kita yang sudah tidak mampu, tidak menjadi beban, tapi wedding yakkuragai. Untuk anak-anakku yang maloloi mopa umuru'na, makanja mopa, segar mopa otakna, agguriwi 14 e niapala, nasaba masing-masing nanti ada pasangannya. Iya. Apa, demi nacoco lai pukul rata, makkeda sininna masyarakat, apala manengngi, engkana tu stres matu. Bettuanganna. Apa sepakat memang ti tau panrita makkeda doa iftitah sebenarnya sunnah. Iya, sepakat. Makkeda sunnah. Bettuangenna, iya ko de tabaca, rogiki. Walaupun nanti doa iftitah yang sering kita bacakan Allahu Akbar kabira. Iya ko Ahlu Sunnah wal Jamaah di NU, walaupun tidak bisa dikatakan NU pakai Allahu Akbar kabira, sejak kapan NU menjadi mujtahid? Tidak. Nyatakan bahwa di NU kebanyakan menggunakan itu. Muhammadiyah pakai Allahumma ba'id baini. Tidak masalah. Cuma maga iyaro doa iftitah na penting, nasaba iya ko ibukkai sejarahna, ini sebenarnya doa iftitah itu salam pembuka. Iya, itu salam pembuka. Makanya, Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila, itu bukan dari peristiwa Isra Mi'raj. Narekko itelusuri sejarahna. Jadi bacaan itu belakangan. Sahabat mi bacai, kemudian di-ACC oleh Rasulullah. Makkiro. Pada mi itu ko makkeda sami Allahu liman hamida, kita ada yang pakai Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du, engka to pakai Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran mubarakatan tayyiban, kan ada yang pakai itu. Iya, maddupa-dupang. Iya mi ko baca de nengka na berubah, Fatihah. Tette iya tu. Yang kedua, tahiyat. Tidak berubah itu. Yang namoa bacana roko'e, bacana suju'e, maddupa-dupang. Bacana doa iftitah maddupa-dupang. Sibawa takbiratul ihram tidak berubah. Bere sellengnge de tona berubah. Iyanatu ampai tau panritae, ko to melo na istilahnya malai simpelna. Makkeda kan ngeppami. Takbiratul ihram, Fatihah, sahada, siba salawa, kemudian bere selleng lao atau. Kaiyami iya parellu e. Iya ko baca. Jadi iya ko dena magala te makkapala, iya banna pa e tapala. Ko lasata de tassempajang nasaba de ni apala bacana sempajangnge, apala bani eppae. Allahu Akbar, Fatihah, sahada, salawa, bere selleng lao atau. Tapala iyaro. Iya ko tapala iyaro, assempajanni. Kaiyami tu baca waji, kan tettongnge waji, mangolokko Ka'bae waji, bagi yang mampu, roko waji, tokko pole roko'e waji, iya ko bacana sunnami. Jadi iya ko de ni apala, gerakanna banna tapi gau. Kaya ko to mabbicara waji ya, to mabbicara waji jolo ya, standar minimalis. Itu bettuanganna kaminang mariawa nero. Pa engka to tu tau nasa jabanna ni tari iftitah, jabanna ni baca surah Fatihah banna napa to roko ko sempajang sunnah. Sebenarnya betul. Tapi semua salat namo de tatari panguppu, assa to. Engka lalo tu sempajang dega panguppuna. De metto na te metto itari, de metto na tari Nabitta panguppu. Aga? Salat sunnah miftahul lail. De metto ga panguppuna tu. Iyanatu najama Muhammadiyah maderri ko meloi mattarawe to. Kega yasa ko melo mattarawe massempajang sunna jolo, dua rakang. Tapi ero sempajang sunnana dega panguppuna, Fatihah mi bawang naroko. Bettuanganna aga? Sitongenna ero sempajang sunna pamanasang. Apa purai matinro Nabitta, mattahajju, moto'i mattahajju, itu dulu dia baca, dia tidak pakai surah. Pemanasan. Monrinna pa iyaro nappa napake surah. Napake tu Muhammadiyah. Memang ada hadisnya itu. Jadi, loka maki mattarawe okko masigi'na Muhammadiyah na takko de nabacangngi surah dua rakana tappa roko, takkeda sala-salanni imangnge. De nasala tu idi makunrupahang. Makkiro. De ni dapi pa. Makkiro. Jadi, de namarigaga upodangngi. Tapi itu sebenarnya salat, tau panrita makkeda miftahul lail, pabbukka sempajang mi sitongenna. Su makanja ipakkettai jo pappeneddingnge, aja natappa to langsung. Ko pura matinro tauwe, tapi iya idi jarang ni pake ro di. Bahkan mungkin tidak. Iya. Kecuali nanti kalau kita misalnya ada beberapa, biasa ujama, sebab biasa ka tama ko masjidna Muhammadiyah massempajang, oh, saya dapatkan. Wettunna bunga uruntu hirama tokka, mana kaji sempajang de ka panguppuna naroko, de to kena lupai mange. De to napodangi. Karena sudah biasa di kalangan mereka. Iya. Iyo puidi langsung. Kemudian, iyaronna sempajangnge makkedaka engka wajibna. Tapi iyaro sempajangnge engka wajib, itu wajib qauli, mesti massadda tauwe. Kegana iyaro, termasuk takbiratul ihram, yang kedua Fatihah, kemudian tahiyat awal. At-tahiyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Gangka iyaro, iyako dena nallapalang iyaro lao monri dena marigaga. Iyako ulama fikih, iyana de nallapalang iyaro, ina de nassa. Iyanatu ampai ko massempajang ite, ko massempajang sunnani, ka mega to Allahu Akbar. De nakedo timunna. Iyako fikih, empat mazhab itu mengatakan tidak sah. Batal i sempajang. Iyana mega ko massempajang mega to, makanya tu ko massempajang massau-sau. Namo wita imangnge mega to, de na engka to imang ro biasa lolongeng. De nakedo timunna. Iya, jadi mestinya itu massau-sau itu. Bismillah, alhamdulillah. Bahkan makkeda magi nissengngi sahabat e, makkeda Nabitta de nataripa nguppu dua rakaat sempajang loro i monrie, nasaba nangkalingai mabbaca Fatihah nappa roko. Kan makkiro. Iye di yangkalinga ke Fatihah na imangnge ko mani. Jarang iruntuk di. Iya. Nale de cetania to ka imang. Gitu. Iya. Jadi upatikaki, idi imangnge usahakangi nangkalinge do cilitta. Biasa ro mapparotes ka, makkedaka, kaji Puang Allah Ta'ala namotto ati ni setto. Kan makkeda depani anu, iya ko baca laleng ati kan asal laleng ati e. Makkeda to panrita, engka sara'na. Iyatu sempajangnge naleppakengngi lillah, nasaba lapaleng. Itu persyaratan itu. Natettongengngi lanro ale nasaba pangkaukeng. Nattokengngi ati nasaba paringngerang. Jadi, iyako de nallapaleng tu, tapakkoro'mi. Iyanaro nengka protesi narekko de nato mappala-pala ko to massempajang, bettuanna passoso, tapi yang penting aja diganggu te. Aja. Iya. Biasa, bettuanna yang penting nangkalinge doccilie ro kang, doccilitta mo na timutta to, massau-sau, irissa mato tu makkeda makkoa rajanna. Kecuali di tau mataru-tarue aja na de tangkalinga makkeda, tapi isedding massau, isedding itu. Namo tau mataru nasedding to massau-sau iyatu ko mabbacai. Tausahakangngi tapabbiasai aleta pigau iye sempajangnge massau narekko ibacai. Kecuali ko mancaji makmungngi nabacai Pu Imam Fatihah, ammakkoki. Ko Syafi'i na ipake tu wedding ko pura nabaca imangnge Fatihah, engka kesempatan nalengi imangnge leppangi cinampa, nappaki mabbaca Fatihah idi. Iya, iya ko imam mappahang tu de na langsung mappasiterru. Iya ko imam mappahang. Tapi iya ko Syafi'i memang mo, iyanna mo narekko kebiasa iya tu ampai makkeda, aja taruba-rubai imatta. Kekegi terbiasa koro, iyanaro tapajokka matterru. Magai, makanja, nasaba ero jamaah nattani makkeda, iya ko Pu Imam makko metto lassinna. Nissenni, makkeda iya ko rakaat kedua makko batena maja pa baca Fatihah. Cuma saya pernah ditegur itu, Pak, gara-gara Fatihah. Makkeda gurutta, iya ko rakaat pammula siba rakaat kedua makanja Fatihamu, na rakaat ketiga sibawa keempat dena makanja Fatihamu, aga alasanna? Itu pesanna gurutta. Kira-kira aga alasatta? Iya, ilagorangngi Fatihah pammulangnge, rakaat pammulangnge siba rakaat kedua. Tapi untuk rakaat ketiga sibawa keempat ibaca biasai. Aga bedana? Pada-pada sempajang, pada-pada rakaat, pada-pada Puang Allah Ta'ala yonroi mappangolo, idi mato bacai, tapi magi nengka malessi bate bacai baca biasa, iyaro de naengkalingai tauwe, nappa iyaro nangkalingai tauwe pakanjaki. Kira-kira aga alasanna? Makkedai tau panritae, narekko iyaro ampai ke, narekko mupakanjaki makkadako nangkalinga jamae supaya manyamengi mangkalingai, manyamengi massempajang nasaba manyameng parengkalinganna, makkedai tau panritae, berarti tennia Puang Allah Ta'ala muakkattai massempajang, jamaamu mi. Ini teguran untuk imam rakaat ketiga, rakaat keempat, malessi. Bismillah, alhamdulillah, rabbil alamin. Padahal rakaat pertama, bismillah, wo, lago. Nah, ini jadi masalah. Tapi de to gaga ko Wajo, de gaga. De gaga. Iya. Kaya tu idi ustaz e mapparengerami, makitu. Jadi saling mengingatkan. Jadi, makanya saya itu ndak berani jadi imam. Jadi makkeda gurutta, iya ko makanjai batemu bacai nangkalingai tauwe, iya ko pattareka'na, pattareka'na bicara. Taniana pappikki, iya ko makanjai batemu bacai nangkalingai tauwe, tapi iyaro de'e nangkalingai tauwe mubaca biasami, berarti kapere mopo ri laleng sempajang. Pattareka ya, lo jelaskan supaya aja tau peddi ulu. Magi nakkeda kapere, makkedai iya ko sempajammu untuk tauwe, tennia untuk Puang Allah Ta'ala. Ketika engkau menyembah karena manusia, berarti engkau musyrik, bukan riya. Riya itu ketika ibadahmu terpengaruh gara-gara orang. Tapi ketika ibadahmu karena orang, berarti itu musyrik. Iya. Pada barakna makkedaki, makkalicubbuki massidekka supaya de nitaki tauwe. Makkeda magi tu makkalicubbu? Supaya aja nissengngi tauwe makkeda massidekkaka. Makkeda pattarekae riya itu. Nasaba terpengaruh ibadahmu, passidekkamu gara-gara tau. Coba gare, tanawa-nawai gare. Saya dulu kan menolak itu. Makkeda wa, justru iya natu yaseng ikhlas ko to makkalicubbu-cubbu. Supaya de nitaki tauwe, makkeda jolo-jolo e. Niga munri makkalicubbu. Iya ko Puang Allah Ta'ala ka de nengka natadde pakkitanna. Dimanapun kau berada, niga mi muassubbuangeng. Makkiro. Jadi iya ko muassubbuangengngi alemu massidekka de muappitang supaya de nita ko tauwe, berarti iyaro passidekkamu terpengaruh ko tauwe, de nako Puang Allah Ta'ala intinna. Makkeda pekkoni pele salama, makkedai iyaro passidekkamu naita tauwe de nita tauwe, yang penting de na terpengaruh ko ilaleng. Ah, iyanaro yaseng ikhlas. Wah, marejjing to iyaro. Marejjing. Tapi iya ko ikaji agamae, Pak Bu, aja tamaselang. Macilaka tongengngi ise'na masigi ko tamaki ranaka. Aja tamaselang. Saya punya kitab hadis di rumah itu, saya sudah bolak-balik, 6 bulan saya memang betul-betul mempelajari hadisnya. Upasipulung-pulungi haddese e iyaro berkaitan sibawa carana Nabitta melo passalamaki, saya mengatakan, saya mengambil kesimpulan, makkedaka, iyana napake tau panritata riolo bangsana maneng gurutta Sada, gurutta Kemali Belawa, iyana napake we, na de namagampang naponis te isa neraka. Namo paboto lo bolana makkeda bami, "Toba'ko, padecengi selama engka mopa kesempatanmu mappedeceng, appedecekko." De nakkeda, "Tamano ranaka itu, manrasano." Ide. Magai, karena dia sudah membaca semua hadis tentang bagaimana pakkuragana Nabitta supaya selamatki. Penni riolo puraki upodang, nillaui Nabitta maponco umuru'e, gara-gara iyaro. Supaya aja nametta madosa ko makkibuai dosa. Pa iya ko metta itu nametta to dosana tu sippanrasai. Tapi gara-gara iya tonaro nillaui Nabitta nasaba maponco umuru'na ummakku Puang, palleppi-leppirengnga decengnge napigau'e, iya ko dosa, ciddina. Iya ko deceng, tapaggennekeng 10 to kireng. Kan majjanci Nabitta iye, iya ko deceng napigau ummakku, 10 toki. Tapi iya ko dosa, ciddina. Nappa nillau, iya topa tasuroi malaeka'e pommoki ciddi, narekko de natoba. Iya ko tobai tapancaji deceng. Coba gare. Kadang-kadang macilaka tongeng ko tame ranaka. Takali-kali ni gare. Iya ko engka tau boto. Nappa massempajang. Boto'i napappisoi, boto'e nappa massempajang. Iyaro boto'e ciddi dosana, iyaro sempajangnge 10. Na iya tau salama ko suri munri kai timba dengan mala'na. Iya ko matane decenna na iya jana, salama itu. Na siddi jero bandi 10, kega matana. Pasti 10 e. Iyaro dosana nakacciddi, berarti aseramani okko. Makanya ko engka tau makkibua dosa ciceng, nakkibua amala madeceng ciceng, engka mopa bonusna sera. Tapi aja na iya tala dasar na korupsi tauwe. Manrasa itu. Iya, aja takkeda wangkana lalenna. De, okko miro monro pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta, de'ga tau tama suruga ko tania pammase. Okko dimonro he. Jadi, saya sudah makkedaka, metto Nabitta, nasappareng metto laleng. Ini baru pahala, Pak. Kemudian, agani lo Nabitta, Puang, pasipulungeng manengnga sininna decenna, sininna Nabi pasipulungengnga, nawedding najama ummakku. Iyanatu ampai mega idi amala, mega ladde rupanna tu pakkasiwiang. Puasa maddupa-dupa to. Sebenarnya puasata idi puasa Ramalang itu. Tapi magi nengka siasa puasa ayyamul bid, puasa putih. Puasana Nabi Adam iyatu. Na naisseng Nabitta makkeda wettunna madosa Nabi Adam, tellungngessoi mappuasa nappa mapaccing maneng alelena. Ya, dempereng lokko lino, mappuasa hari pertama, sepertiga watakkalena mapute, mappuasa hari kedua, dua pertiga watakkalena mapute, mappuasa hari ketiga, seluruh badannya putih karena bersih dari dosa. Makkeda Nabitta, makanja ladde iya puasaewe. Pappepaccinge, nillaui, alengnga iya puasana Nabi Adam e nawedding najama ummakku e. Makanya kita sebut saum min ayyamil bid, itu pertengahan bulan, 13, 14, 15 ompona ulengnge. Iyanatu nakkeda Nabitta, nigi-nigi mappuasa tellungesso lalenna siulengnge, padai ko mappuasai siuleng bujuru. Kappa pepaccing to? Biasa mo tajama ga? Ompo uleng mi pake, tania tanggal aga yero na sempre takole Masehi, gitu. Jadi kita pake Hijriah. Ye ompo uleng mi tita, ya ko nadapi 13, 14, 15. Engka to makkeda 14, 15, 16, narekko 30-i. Kako bulan 30 itu pertengahannya kega? Berarti 14, 15, 16, iyaro tengngana. Iya ko 29, berarti tengngana 13, 14, 15. Iyanatu na mega rupanna. Idi mani. Iya ko de tulle jamai uleng-uleng, namo ciceng mi sitaung. Iye. Ko de tulle, yang penting pura tajama ciceng. Yang penting pura ta checklist kada pura memang mui mappuasa iye. Iye, walingi paling malomo e. Tapi aja to sita makuttu gara-gara iyaro. Ka engka metto tu tau magala mappuasa, Pak. Engka. Iya ko puasa, dega caui, nasa ugampang to sia ko puasa. Tapi iya ko suro massidakka, wusekke paga. Tappa maddekeng, nasa mato sia nengka tau eme yale namui di de to nagenna. Itu biasanya. Jadi, tapi sininna tu cabanna ibadae, Pak, engka mana suruga. Aga tonroi ma sempajang sunat duha, engka tu janci suruga ko tu. Sempajang sunat duha, aga. Siapa yang sholat enam rakaat istiqomah di waktu pagi, maka dia akan masuk ke surga melalui babu duha. Kan manessa? Ya, papuasai kan engka to. Passidekka engka to. Tapi ya ko tingkatan sedekah, kita coba gare. Iya mi wappasengeng ladde ya, Pak. Saya sering sampaikan akhir-akhir ini. Aja tapatturennu idi tau kasiasie. Apa iya tau kasiasie, Pak, mina malomoi matu tama suruga. Ko makanjamui sempajanna. Ko lao mati majjuma, Pak, katotu tau kasiasi maka borro, de nami massempajang. De toga ko Wajo. Upasangi, orang yang miskin, idi tau kasiasie makurangi waramparatta, usahakangi alaboki massidekka. Nasaba namo pekko batena passidekkana tau sogi e maraji-rajingi nakala tu. Iya. Saya sering sampaikan, makanya ada ulama mengatakan, sedekahmu di saat engkau miskin, itu tidak bisa nanti kau kalahkan di saat kau kaya. Namo maga sogina, pada yang membangun masjid ini, namo maga sogina, Pak. Iya ko tau kasiasi, maderri tuli yase mopi, nasaba iya tu Puang Allah Ta'ala mah hitung persen mi. De nanilai. Persen mi. Makanya sakka itu de nengka nabaruba persenna. 100 juta dita siaga sakkana? 2,5%. 1 miliar dita siaga sakkana? 2,5%. Jadi iyaro tau 1 miliar dina sibawa tau 100 juta dina pada-pada nillau Puang Allah Ta'ala, dua mi sitengnga nillau. 10 miliar dita, dua tomi sitengnga nillau Puang Allah Ta'ala. Makanya, ko engka tau kasiasi, engka dina 10 sebbu, nassumbang. 5 sebbu nassumbang, berarti 50% duina nassidekkang. Iya ko tau sogi na 1 miliar dina nappa tasuro massidekka si 50%, tenna bekka songkokna. Coba ni. Tenna nawai gare. Ko tau kasiasi na 5 sebbu mi dina, naisuro massidekka nabberengngi 5 sebbu, berarti 50% dina nassidekkang. Kan di sisi Allah itu persen. Jaji, iya ko 5 sebbu mi dimu, 10 sabbu, muabberengi 5 sabbu kan 50%. Iya tau sogi ko cidi miliar dina, nappa yellau 50% na 500 tu juta nasumbangan nappa pada 5 sabbu onna. Makanya illau doni tasakasiasi matteru. Dia guru salaki. Iyanatu nakkeda tau panrita, bikene mussengngi hakikatna kasiasiangengnge na tamalabo, mulebbirengngi kasiasianna sogi. Itu hakikat. Dia itu nama gampang itu. Jadi begitu ulama memahami hakikat itu. Iya. Masessani tau sogi. Iya, masessai. Jadi, tapi kan engka lalenna to. Makanya saya bilang berlakukanlah kebaikan. Tette siaji ro natamissa. Macipi-cipi. Dena mariga pala lebbi-lebbi cede di. Iya. Iya. Tapi iya ko to mabbicara passidekka, yang bicara passidekka ki, kega kaminang matanre, sedekah yang paling tinggi itu kutullei, tapi makurang tamullei. Iya berengi goncing onro die. Itu yang paling tinggi. Iya. Iya, kutulle bettu iyaro. Ko engka tau millau sumbangan, kade tabe engka tasa, engka onro, kuncing onro adiku laoni tala. Iya. Marejji to. Nasaba depa nirulle iyaro makkeda anunna memang Puang Allah Ta'ala, alena tu iparewakeng. Depa nirulle. Dan sedekah yang paling ikhlas menurut tau panrita pahakiki itu, narekko de munilai dimu, pesangi Puang Allah Ta'ala nilaiwi. Tauwe nilai. Aja namuangka iko. Ya ko muangka i makkeda kertasa mi, kertasa to mi degaga urusakku koro saliweng iyaro, iyanaro. Tapi marejji di. Marejji apa engkai tappa engka mubba iya tu makkeda, iya manakko nala maneng. Wah, itu. Tappa iya tu. Pa engka tau millau sumbangan deje ni lo mettomi marala. Iya, jadi iyanaro to likali-kali. Makanya dibawanya itu sedikit, narekko de nirisseng makkeda siaga dan siapa, berapa dan siapa, itu dua. Makanya engka napasang gurutta wasiatkan tu idi to sogi e. To Sengkangnge madeceng-decengnge, mesti engka anak-anak tabantu ko Sengkangnge, de nengka titai rupanna, de to tissengngi asenna, de to tissengngi makkeda kenroi monro, tapi tisseng makkeda butuh iya nanae we bantuan, maka tabantui aja titai. Aja to tissengngi makkeda niga. Tidak usah kita cari siapa orangnya. Rasulullah itu punya amalan di pintu pasar, dia menyuapi orang buta. Supaya tau batae de nissengngi makkeda nabitta. Tapi bisa kita lakukan juga hal yang sama. Aja tissengngi makkeda niga tasidekkai, lao banni okko pesantrengnge makkutana, engka ga anak yatim okko tu, engka ga tau kasi-asi okko tu, makkeda engka. Aja mupitangnga fotona, aja numpodangnga asenna, tapi meka bantu iya paddanaiwi setiap bulan. Siruntuki ero nanae ditissengngi makkeda niga, iyanaro yaseng sadaka rahasia. Makkeda ku lalenna haddese'e, nigi-nigi mappunnai sadaka rahasia, iya matu kokkui padang mahsyar, ipallala tauwe ri laleng-lalengenna, laiculi iyatu tauwe nibawa lokko onrong makanja'e. Makkeda te, Fulan bin Fulan, yanu engka monna sibaki mallaleng, magi natadde bawang? Makkeda Puang Allah Ta'ala napodangngi malaika'na, podangngi makkeda purai itaro okko onrong makanja'e, narahasiakangngi Puang Allah Ta'ala karena dia melakukan amal rahasia ketika dia hidup di dunia. Iyopo makkokkoe sesae, laijiji i tauwe, nappai bagian ngampello, nappai syuting. De nasala, de nasala. Aja takkeda, berarti salah iyaro, de. Engkami tingkatanna yasengnge ibadah, Pak. Idi mani, ko tulle male kaminang matanrewe, tulle male yawana cedde, tulle male yawana. Yang penting engka deceng tapigau. Makanya iyaro Nabitta, mitau i narekko tassalai atanna ko massidekkai, nabale'i. Aja na tau massidekkai millau doang Puang. Talengngi kesempatan, yang berdoa adalah yang menerima. Carana Nabitta. Apa iya ko tau mabberewe wedding ria, iya ko tau mattarima de nengka naria. Makanya namo ria tau mabberewe, narekko doanya orang yang menerima itu ikhlas, sedekahnya bisa diterima. Carana Nabitta putarai supaya wedding salama. Jadi aja naro takkeda ai de nanu ade assidekka bawanni. Kemudian masalah sempajang, siddi bawang maladde upasengengngi ko sempajang, siddi bawang. Tausahakangngi, ini yang paling penting. Tausahakangngi iya ko to massempajang, engka sempajang lainikmati tongeng. Nasaba itu salat kan sebenarnya adalah doa. As-shalah bimakna doa to. Magi nengka yaseng sempajang sunna jenne kan okkiro untuk doa. Salat sunat tahiyatul masjid sebenarnya kan doa. Salat sunat hajat manessani doa memang. Salat sunat istikharah kan manessani paddoangeng memang. Jadi sebenarnya salat itu adalah doa. Makanya ko massempajangngi usahakangngi aja naleppe. Sujud terakhir itu mesti mello doangngi. Ya ko iya. Walaupun ada yang tidak sepakat, ya ko iya jumhur ulama itu mengatakan boleh berdoa. Yang penting tidak dilafazkan dalam salat. De naleppakangngi lillah. Narekko mabbicara ogiki, atau ati pake. Illau doangngi, apalagi tempat hamba paling dekat dengan Tuhannya di saat dia bersujud. Masa ko macawe ni, de nagaga sipabbicara langsung ni sibawa Puang Allah Ta'ala, mangolo langsung ni, masa de tillau. Ya ko engka masalata ko niro millau, idi makkunrai, idi arone ko engka masalata. Maka kenapa semua aktivitas itu harus diawali dengan salat? Makanya ada namanya salat istikharah, minta petunjuk. Salat sunnah hajat, engka gaga mi pammulai, aja na to ko ustaz e makkutana je. Ya ko pura takkutanang ko ustaz e paling atu makkeda sempajang sunnah istikharah ki. Aja na makkeda, "Anu ustaz, aswaga, awe, assempajang no." Ajjenne ni langsungngi okko Puang Allah Ta'ala minta petunjuk. Okko ustaz e loki makkutana, iyaro takkutanang, pekko carana ijama sempajang sunnah istikharah e. Iya ko to melo pammulai aga-aga, aga paddoa-doangeng wedding ibaca, iyaro takkutanang. Nappa tasuro millau doangengngi, ko pura iyaro salat sunnah istikharah, minta petunjuk. Meki mappabbotting makkotoro. Aja na takkeda, "Woi, sogi iyaro, mega nuna." Netu waramparangnge tedde bawammu. Iya. Jadi usahakan ini upasengi. Jadi gunakan salat sebagai sahabat kita. Apa iya tu sempajangnge bersahabat topi? Tegere. Iya ko sempajang tahajud na bersahabat te dengan salat tahajud, pasti teddu. Sempajangnge tedduki. Cia metto matinro matatta ko nadapi ni tu, makanya tu laipassai jolo toli sibawai. Iya ko mattahajud kita cicami siulang. Nappa meki bersahabat, de'na bersahabat sana ko cicami siulang siruntu. Coba gere wenni-wenni, passai, pokokna pakeki alarm. Iya ko ipassai ko tommoto, namo dua rakami tajama, nappa sikilo matinro ko purai. Usahakan 40 hari supaya kita bersahabat. Magai, iya ko massahabaki okko lino, nacioriki lokko laleng kuburu. Bersahabaki okko laleng kuburu, najagaiki okko padang mahsyar matu, siratal mustaqim, nadampingiki matteru iyatu. Iyanatu ampai isuroki bersahabat dengan ibadah. Massahabaki siba passidekkae, nengka malaekana najagaiki matteru. Makkuani tu kissana Imam Syafi'i, na engka tau pura nalemma katulu-tului engka dua tau dampingi tama suruga. Aga ero? Malaekana bismillahirrahmanirrahim. Nasaba naruntui lapala bismillah ko tattala ko batae, lalengnge, nala iyaro nasilakangngi ko songkokna demi memuliakan. Na katulu-tuluiwi makkeda engka tau dampingi tama suruga na tania to tau makanja ladde ibadana, niga iyaro? Itanai makkeda niga iko, nasa iyana pejagana bismillahirrahmanirrahim. Iya malaekana. Jaji iya tu tau toli mappatemma korangnge sibawa tau pakkapala korangnge, na mega memetto malaeka dampingi tu. Maega, demi napita. Iyanatu ampai makkeda, ko engka pakkapala korang okko tu kampongnge, sima'na kampongnge iyatu. Tapi pakkapala tongeng, ah. Iye. Pak, maega tu rupanna tau makkapala, engka makkapala lino mi nalellung, engka pakkapala nasaba maega rupanna. Usahakangngi makkapala memang untuk sappai pammasena Puang Allah Ta'ala. Insya Allah. Nako mitu, namo pakkapala, ko tania pammase nasappa masalah toi. Iya. Na engka matoja tu pakkapala korang tama ranaka. Ka? Ibnu Muljam to? Yang membunuh Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Kan mapala korang 30 geso. Setiap malam bangun tahajud, tapi akidahnya yang salah. Sehingga dia menghalalkan bahwa Sayyidina Ali ini harus dibunuh. Pakkapala korang tu, Pak. Jaji aja takkapala Quran de. Iya ko leggai pammasena Puang Allah Ta'ala bahaya ladde. Namo ustaz, akan itu ustaz na panggilan mi. Ada masanaku, iya ko madosa ipaja ustaz. Iya. Iya, istilahnya, iya idi e, makkoewe pa e, label. Iyami nawedding namuliakangngi Puang Allah Ta'ala narekko tuli engka mupi pammase, makanya selalu iman itu. Iyaro tuli tillau. Namo tau biasa wedding jaji bajujunna biasa-biasa tita macarepa, tapi hatinya yang bersih. Apalagi makkokko apa politik. Upasa memang ni. Maka watang makkokko apa. Saya ada beberapa grup, lebih 100 grup ko HP-ku. Dimasukkan grup ini, masukkan grup ini. Nah, tuli iyami ro sosso. Makkedaka engka metto tau kapang akko amiro jamanna. Tuli iyami ro tuli napenre, we, saya sampaikan begini, Pak. Kalau memilih pemimpin satu kuncinya, assempajang sunnah istikharah ki. Aja takkeda Prabowo makanja, Ami makanja, ini makanja, Mahfud aja. Coba sholat istikharah. Tapatennangi gare aleta. Alaki wae jenne, nappa tapakanjaki sikkiritta. Dalam kondisi tenang, coba minta kepada Allah sholat sunnah istikharah. Pasti engka najellokangi. Iya matu ko sori monri dena nitanaiki, makkeda mani ro mupile. Na makkeda sempajatta e purana minta, purani millau patunjuk ko iya selesai. Bersahabat dengan istikharah. Dena tamasussa, yopo ko makkeda iyanu, iyanatu toi pasirotte-rotte matu de. Makkeda iyanu, makkeda tajangi iyanu jolo, muappasilolongeng. Makkeda si iyanu, makkeda makanja, tajattu iyaro. Makanya di dalam Islam ini ada jalur yang kita bisa pakai dengan istikharah. Aja nana mega ladda, apa iya kokki media, Pak, mega belle kokki HP, dessa kada kega tau makanja, kega masalah. Apa namoe anu makanja, wedding tu mancaji maja, anu maja, wedding mancaji makanja. Ko maega alasanna. Tapi iya ko sempaja de gaga. Makanya kita diberikan sholat untuk komunikasi langsung. Iyo pasangangi. Aja taleppa pole koro. Kemudian, makkedaka ona assahabaki siba sempajangnge. Usahakangngi talai sempajangnge sebagai, aga jero istilahna tau panrita, makkeda kebutuhan. Ye, tapi usahakangngi sempajangnge aja tapappettui. Tamissai. Aja tapappettui ya. Usahakangngi umuru'ta iyana sitonra matteru. Apa arugiang apa tu idi, iya ko taseng aleta massempajang, iya pataritungi sempajang, narekko itettongangngi mappamulai katabbere lettu bere sellengnge. Rugi ladaki tu, na 5 mi menne tu wettu ipake iya tu. Paling matanre. Makkeda to panrita pahakikie, iya ko okkui bere sellemmu, magi na to mabbere selleng, Pak? Kan itu ada dua versi. Magi na to mabbere selleng lo atau siba mabbere selleng lo abio. Iyaro bere sellengnge ka dua mi na to mabbere selleng, siruntu sibawa massarang. Begitu. Iya ko mage di biasa to mabbere selleng, iya ko tu bunga siruntu to. Yang kedua, ko tu mau berpisah. Makanya salam ke kanan karena kau minta sholat berikutnya. Salam ke kiri untuk melepaskan waktu setelahnya. Makkeda to panrita. Iya kokkui bere sellengnge, niakang memangngi untuk jamai sempajangnge berikutna. Pasisumpu memanni. Iyanaro yaseng sempajang teppettu. Nasaba de mupappettui sempajammu. Kan makkeda Nabitta, "Umatku adalah umat yang terbaik." Karena dia meninggalkan satu kebaikan menuju ke kebaikan yang lain. Jadi idi tau maupa ladda tu isalai decengnge lokko decengnge. Jadi aja tapappettui makkeda pura mabbere selleng selesai. Matu pasi de, tasumpu memanni. Jadi kenro-kenroki lao tetap berjalan menuju sholat. Makkeda meki lao pasae, sitongenna laoki okko sempajangnge, nasaba purai niakenni massempajang loro. Onna wettutta massempajang subuh. Jadi ko mabbere sellengngi lao tau, tattokang memenni ati untuk kerjakan sholat duhur, iyana riaseng mappasisumpung. Jadi iya kenro-kenroki lao tette tuli laoki okko sempajangnge. Iya ko mateki berarti namateiki allalengeng sempajang. Iyanatu nengka pattareka makkeda, namo okko ka onrong tinroku mate, namate tokka sempajang. Itu namassu. Tapahani kira-kira gangkero. Namu iya miro talolongeng sarotoni. Itu? Iya ko de tasambung iyo nak, kan masalah. Tana mallawangeng umuru e. Karena kita tidak menuju sholat. Yang kedua kelebihanna, iya ko takko mateki na depa tajamai sempajang loro e ronna purata massempajang subuh, tapi purai niakangi aga nasa nabitta. Iyako manniai ummakku pigau ciddi deceng cata memenni. Makanya natu nakkeda namo mateka de to napaja jalang appalanna ibadahku. Itu kuncinya. Nappai sempajangi. Okko maneng ro matu, anrewe okko tiro, tinroi okko toi. Iyako meki matinro, niaka memangngi makkeda meka moto massempajang, weka matinro masija supaya moto ka massempajang tahajud. Siaga ettata matinro itu dihitung ibadah. Iyanatu tau matinro iritu makkasiwiang, iyanatu yaseng tidurnya untuk ibadah. Iyami ko makkedaki meka matinro masija moto manontong paggolo, iya tomi tu. Nah, makkiro. Jadi usahakangngi tidur 5 jangngi matinro, tapi itu dinilai sholat di hadapan Allah. Karena taniakangngi untuk massempajang. Yang kedua, iya ko puraki massempajang tamatekko, niakangngi istirahat untuk sholat kembali. Ah, iyanatu nakkeda tau panrita Ogi e, Indonesia lah. Tapi nacecca ara e, macai ara e tu kupodangi makkeda, tinrona tau mappuasa e, ibadah to. Ah. Apa de memang to gaga wita jama-jama, Pak, dega dosana kecuali tinro. Pak, e to matinro e dega dosana. Na de anak gosip te ko matinro e. De to pernah pikiri salah. Iya ko massempajangi wedding mopi madosa, apa ko to makere-kere ko malampe bacana imangnge madosa mopi itu. Mangajiki wedding mopa salah-salah tu, wedding mopa to madosa. Tollosi mappengajian massikkiri madari ko capa aja ustaz e maccarama madosa mopi. Ko to makere-kere weddingi madosa. Tapi narekko to matinro itu tidak ada. Makanya ulama mengatakan an-naumu tarkul haram. Iyatu tinroe napaleppa ko pole anu haram. Iye ko tau mappuasa natinro dega dosana. Iye na pura manre subuh, purani massempajang subuh matinro, loro pasi noto, pura si massempajang 15 menit matinro si. Assara si matu 15 menit matinro si. Sitangana pianna noto nappa makkeda alhamdulillah. De metto mega dosana. Tapi de to nasiaga malakna. Itu ya makkiro. Jadi idi mani. Makanya dua kuncinya. Ko meki salama, matana i decetta atau makurangi dosata. Nah, ibadah yang bisa menghapus dua ini. Natambai amalae, nakurangi dosae, napatarakka darajae. Makanya salat adalah ibadah yang memiliki tiga dimensi. Mengangkat derajat, yang kedua menghapuskan dosa, yang ketiga menambah pahala. Itu salat yang luar biasa, Pak. Jadi aja lalo tasalaiwi ya, tapi gaiwi sempajang sunnata. Sempajang sunna passappina wettue, engka to yaseng sempajang sunna mutlak, tajamai bawang, namo sisebbu rakanna ko tulle jamai sisebbu rakanna. Tapi di bulan Rajab ini, aga makanja ijama, perbanyak istighfar. Nasaba makkedai Nabitta, "Syahrul Rajab syahrullah," ulenna Puang Allah Ta'ala. Iya ko ulenna Puang Allah Ta'ala, pegai istighfarta. Yang kedua, banyak membaca, "Allahumma barik li fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Iya, jadi talenga barakka, Puang. Yasengnge barakka itu derajat. Itu, itilaui. Insya Allah, tellu jama-jamang appala. Istighfar, kemudian pasidakka. Iya, ko engka tau masessa ko bali bolata, tabantui. Apa engka hadisna Nabitta, siapa yang meringankan bebannya orang di bulan Rajab, maka iya tu tauwe bara'atu minar, ipabelai pole neraka pada narekko bulung alang terbang sejak dia lahir sampai dia meninggal. Belana iyaro. Iya ko tulle massidakkae taringangkangi bebanna tauwe. Insyaallah. Pak, engka tonga tu tau, Pak, marejji pakkalinonna, ibantui. Aja na tamabela ladda lao mabbantu bali bolata, napa iya tu matu itanaiyangi macawe. Majemi ko makkedaki aga aja bali bola kuttunna. Sitongenna de namakuttu, yalengi kesempatan untuk berbuat baik. Itu kuncinya. Penutup dari semua yang saya sampaikan, ada satu hakikat yang saya ingin sampaikan begini. Masalah sholat. Makkeda, iyaro tau panritata, tapi tareka ini ya, iya ko to massempajang, aja na tabbukka ladda ajewe. Aja na tabbukka ladda lao saliweng. Usahakangi itu lurus, karena itu huruf alif. Roko'ki matu, aja na naoladda ulutta, kecuali wanita, karena itu huruf ha. Iya konno itu tania ha. Malempui ulunna mako tania to ha. Iyanatu nakkeda Nabitta, panga kaminang makalasi tau minnaui ri laleng sempajang. Iya de' nalempu lekke'na ko roko siba ko suju. Iya ko sujudki, usahakan jangan tangan itu lari keluar. Usahakan terangkat sedikit, tapi jangan keluar, aja to pakkui. Karena itu dia bukan huruf mim. Nanti kalau duduk tahiyat, usahakan bungkukkan sedikit badan dan kepala sedikit ditundukkan supaya dia berbentuk huruf dal. Makanya itu Ahmad. Alif, ha, mim, dal. Ya, iyanatu nakkeda iyanatu sempajang. Jadi mulai dari tubuh itu ketika diangkat itu, itu jangan. Allahu Akbar. Oh, udah kan. Apa sih tuli lolo-lolo aja na lo saliweng ai. Sujud nasok, Allah, wai de ga. Iya, itu. Ini. Jadi ko pattareka, jadi itu, tapallempui aja namari saliweng supaya dia modelnya huruf alif. Nappa takka limatta, jangan juga dibawa keluar. Itu agak sedikit diangkat, agak terbuka. Jadi memang huruf alif. Rokok ki matu tapakanjaki lempuna supaya dia berbentuk huruf ha. Nasaba magai? Frekuensi Ahmad yang harus komunikasi dengan Allah. Penutup nih ya, iya ko engka HP ta, loki Malaysia, tidak bisa pakai 081, ndak bisa. Harus +26. Kan itu. Artinya 62, harus dirubah frekuensi. Makanya ko massempajangi untuk frekuensi tembus kepada Ilahi Rabbi harus pakai frekuensi Ahmad. Samakan frekuensi supaya bisa tembus. Nangka moto ko lewe yaseng rahasia. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang kami muliakan, demikianlah tadi untaian hikmah Isra Miraj yang telah kita dengarkan bersama. Mudah-mudahan kita semua mendapatkan hikmah dan pelajaran. Selanjutnya, hadirin yang kami muliakan, marilah kita mendengarkan pembacaan doa yang akan disampaikan oleh Al Ustaz Haji Fatahuddin Rauf. Kepada Bapak dengan hormat disilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak dan Ibu, mari kita mengangkat kedua tangan kita untuk berdoa, supaya aga ifego iye wenniewe narekki barakka Puang Allah Ta'ala, rengnge pemeng pammasena, nasimata malampe umuru'e napajjappai untuk pego si meraje, insyaallah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afi ni'amahu wa yukafi mazidah. Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultan. Allahumma tawwil amarana wa sahhi ajsadana wa nawwir qulubana wa sabbit imanana wa wassi arzakana wa ilal khairi qarribna wa anis syarri ab'idna wa qdi hawajana fid dini wad dunya wal akhirah, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.